Alhamdulillah udah sembuh ekskavatornya. Ya mati lagi, kenapa itu? Jadi ini harus ditekan terus ya teman-teman ya, on off nya error nih teman-teman. Ini kalau on off nya saya lepas mati ya teman-teman ya. Kira-kira berapa ya ongkosnya ya? Kita coba servis ya teman-teman ya. Halo, assalamualaikum teman-teman, apa kabarnya? Semoga dalam keadaan sehat selalu. Nah, hari ini ekskavator milik saya ini lagi rusak nih teman-teman ya. Jadi ini on off nya error. Nah, teman-teman juga ada yang nanya, kira-kira maintenance-nya gimana bang? Kalau ada yang rusak gimana bang? Nah, ini kebenaran saya lagi males bongkar ya teman-teman ya. Saya mau coba servis ke tukang servis terdekat nih teman-teman di rumah saya nih. Kira-kira kena biaya ongkosnya berapa ya teman-teman ya? Ikutin terus video ini ya teman-teman.